Emyr, eto. Mae'n braf iawn cael bod dan y gair bod yma meddwl am Crist y Proffwyd llyfaru a'r anogaeth yna i ni wrando ar ei air e. A'n gwyddio i oedd yn clywed gair yr arglwydd heno yn siarad yn ni bod ni yn barod i ymateb gyda'n gilydd i'r gair hwnnw yn gwyddio bendith Duw yn o ti Emyr. A ni'n meddwl yr un peth am Dewi yn ymwybodol bod yma, ond mae e'n pregethu yn llanelli heddi yn maes Llanner, yn Dafen. Felly ni'n cofio amdano fi hefyd. Dwi'n mynd trwy'r coeddiadau eto heno, ond jyst eich annog chi eto i ddod i'r cwrdd gweddi, i gael cyfle i weddio gyda'n gilydd ar nos Fawrth, mae hyn yn 7:45 i fan hyn neu ar Zoom. Ac yna, sadwrn nesaf, brecwast merched am 10 o'r glo, am 10:30 yn tu Catrin y Emyr. A wedyn, dau flaen rygbydd arall ar yr ail o'r Ffennaf. Y gobeith yw cynnal stondin yn mwyl Eglwys Newydd a Ffon Lais. Os chi'n gallu helpu, neu chi eisiau helpu, wedyn mae yna gyfle chi rhannu yna gyda Larry George yn un dref o'r tîm o bobl at ei gilydd ac yna mae'n tua mis ar unfer o 15 o'r Ffennaf y gwrdd aelodau fan hyn ar y prynhawn disadwn yw hynny am 2 o'r gloch. Wedi cofiwch am eto hefyd cofiwch am elusen yn fysgobaeth yn casglu ar gyfer castell y mis ac yna os dwi'n mynd yn sy'n nesaf bydd Lewis Rodrig gyda ni yn y bore a'r prynhawn. Dewch chi droi at Duw mewn gweddi. Adrodd Dduw, fel o'n i'n ystyried bore yma yn wir, wrthos diwethaf, wrth ni fyfyrio ar lyfr Jona. Ni'n diolch i ti bod ni'n dod at Dduw sydd wedi datguddio ei hun ni. Diolch ti wedi dod at Dduw sydd ddim yn unig wedi datguddio ei hun yn ei greadigaeth. Bydde hynny ar un llaw yn ddigon i ni weld mor fawr wyt ti, mor greadigol wyt ti. Mor rhyfeddol wyt ti, mor brydferth wyt ti. Ac eto ni diolch i ti bod ti ddim wedi gadael i geisio gweithio allan beth wyt ti fel o'r greadigaeth, ond bod ti wedi llyfaru yn glir i ni. A bod gyda ni'r air di heno i'w ddarllen. Diolch am y rhyddid sydd gyda ni i'w ddarllen a'r cyfle sydd wedi ddarllen yn iaith yn hun. Ac o Dduw, ni ddim am gymryd y breintiau yma yn ganiatawol. O adwydd, mae ddeud bod ni felly'r wythnos hon hyd yn oed wedi bod yn esgeulus, ddim yn darllen da i ti, ddim am fod yn agos ato ti, bod ni yn ymffreineb, ddim eisiau gwrando ar da i ti, adwydd yn gwybod bod ni'n tristau wrth i gyffesu, mae dyna yn aml yn hanes ni. Arglwydd disg ni. Fel o ti'n dyner wrth Jona, bydd yn dyner wrth ni. Dyred air i ni, nid yn unig yr eil dro, ond tro ar ôl tro, bydd yn drygawr. Ni'n gofyn felly heno i ti faddau ni am ein fflineb, am ein gwrthryfel, am bod ni'n mynnu gwrando ar ein llais yn hunain, yn hytrach na phlygu i dy air awdurdodol di. O Dduw, ni'n sychudu am glywed eiliad di, yn torri am heiaeth, sych di-gysur, tywyll dyrus. Ni'n cael yn llanw gan gobaith a gwirionedd da di. O Dduw, barod hynny'n wir hyn gygoniad i'r arglwydd Iesu Grist. Amen. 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 Diolch ti, Rodri. Wel, ganwn ni gyda'n gilydd, ni'n mynd i ganu o'r atodiad rhif 30. Iesu yw'r iôr, mae'r grin atsain drwy'r greadigaeth. Ysblenydd nerth tragwyddol air, ein craig. Brenhinol fab a leinwr nef a'i fawr ogoniant. Ond sy'n ein gwadd i flasu'r bara byw.
ac ymlaen. O'n ni sefyll i ganu dyn gilydd. Ni'n mynd i barhau heno i edrych gyda'n gilydd ar llyfr Jona. Felly, os o'ch chi mewn wythnos diwetha, dylsech chi fod i cael taflen, hynny yw copi o lyfr Jona ar un ddalen. Mae'n siŵr bod hanner chi wedi colli nhw rhywle. Mae yna rai sbar wrth y fynedfa, os ych chi'n dymuno. A'r bwriad y taflenni yna, hynny yw, gallwch chi ddefnyddio nhw fel chi'n gweld yn dda, ond y syniad, y bwriad oedd gen i, oedd falle byddai cael y llyfr wedi osod fel yna ar un ddalen a bod modd i chi i danlinellu neu roi cylch. Siwr mae pethau'n taro chi pan mae yna eiriau'n sefyll allan, geiriau falle sydd yn ail ymddangos, achos i ni'n edrych yn dyn ar llyfr Jona fel cyfanwaith. Nid pennod wrth bennod neu adran wrth adran, ond bob wythnos ni'n mynd i edrych ar y stori i gyd a tynnu allan rai o'r themau amlwg ynddi. Felly trowch gyda fi, ni'n mynd i ddarllen Jona, llyfr Jona gyda'n gilydd. Dyma ein Duw ni. Daeth gair yr arglwydd at Jona, fab Amitai, a dweud cod, dos i Nineve, y ddinas fawr, a llefara yn ei herbyn, oherwydd daeth ei drygioni i'm sylw. Ond cododd Jona i ffoi oddi wrth yr arglwydd i Tarsus. Aeth i lawr i Jopa a chael llong yn mynd i Tarsus, ac wedi talu ei dreiliau aeth arni i fynd gyda hwy i Tarsus oddi wrth yr arglwydd. Ond cododd yr arglwydd wynt, nerthol ar y môr, a bu storm mor arw ar y môr, nes bod y llong mewn perygl o gael ei dryllio.
roedd y morwyr wedi dychryn. A phob un yn gweiddi ar ei dduw. A thaflasant y ger oedd ar y llong i'r môr i'w hysgafnu. Ond roedd Jona wedi mynd i grombil y llong i orwedd ac wedi cysgu. A daeth capten y llong ato a gofyn, beth yw dy feddwl yn cysgu? Cod, galw ar dy dduw, efallai y meddyliau'r Duw amdanom rhag ein difetha. Yna dywedodd y morwyr wrth ei gilydd, o achos pwy y daeth y drwg hwn arno? Gadewch i ni bwrw coelbren i ni gael gwybod. Felly bwriasant coelbren, a syrthiodd y coelbren ar Jona. Yna dywedasant wrtho, dywed i ni, beth yw dy neges? O ble y deithost? Prin yw dy wlad? O ba genedl yr oed? Atebodd yntai hwy, Hebrewr o'i fi. Ac rwyf yn ofni'r arglwydd, Duw'r nefoedd, a wnaeth y môr a'r sychdir. A daeth ofn mawr ar y dynion, a dywedasant wrtho, beth yw hyn a wneithost? Oherwydd gwydda'r dynion mai ffoi oddi wrth yr arglwydd yr oedd, gan iddo ddweud hynny wrthynt. Yna dywedasant, beth aw naw nath i, mwyn i'r môr ostegu i ni, oherwydd mae'n gweithygu o hyd. Atebodd yntai, cymerwch fi am taflu'r môr, ac yna fe dywela'r môr i chwi. Oherwydd gwn mae o'm hachos i, y daeth y storm arw hon arnoch. Rhwyfodd y dynion yn galed i gyrraedd tir, ond ni allent, gan bod y môr yn gweithygu o hyd yn ei herbyn. Yna gweithasant ar yr arglwydd, a dweud, o arglwydd, paid a gadael i ni gael ein difetha am fywyd y dyn hwn, a roi gwaed di-eog yn ein herbyn. Ti yw'r arglwydd, ac rwyt yn gwneud fel y gwely'n dda. Yna cymerasant Jona i daflu'r môr, a llonyddodd y môr o'i gynnwrf. Ac ofnodd y gwir yr arglwydd yn fawr iawn, gan offrymu aberth i'r arglwydd a gwneud addunedau. A threfnodd yr arglwydd i bysgodyn mawr, blyncu Jona. A bu Jona ymol y pysgodyn am 3 diwrnod a thair noson. Yna gweddïodd Jona ar yr arglwydd ei dduw o fol y pysgodyn, a dweud, gelwais ar yr arglwydd yn fy nghyfyngder, ac atebodd fi. O ddymder lleol y gweithais a chlywais fy llais. Teflais fi i'r dymder, i eigion y môr a'r llanw yn famgylchu. Roedd y holl donau a phlifeiriant yn mynd dros fy mhen. Yna dywedais fi'n gyrwyd allan o dholwg di, sut y caf edrych eto ar dy deml sanctaidd. Ceodd y dyfroedd amdanaf a'r dymder o'm cwmpas. Clymodd y gwymon am fy mhen wrth wreiddio'r mynyddoedd. Eithim i lawr i'r wlad y ceodd ei bolltau arnaf am byth. Eto, dygais fy mywyd i fyny o'r pwll o arglwydd fy niw. Pan deimlais fy hun yn llywygu, cofiais am yr arglwydd, a daeth fy ngweddi atat i'th deml sanctaidd. Mae rai sy'n addoli ei lunod gwag yn gwadu ei teyrngarwch, ond a berthaf i ti a chan o ddiolch. Talaf yr hyn a addunedais i'r arglwydd y perthyn gwaredu. A llefarodd yr arglwydd wrth y pysgodyn, a chwydodd yntai Jona ar y lam. Yna daeth gair yr arglwydd at Jona yr eildro, a dweud, cod, dos i Nineve, y ddinas fawr,
A llefara wrth i yn neges a ddyweda fi wrthyt. Cododd Jona a mynd i Nineve yn ôl gair yr arglwydd. Roedd Nineve yn ddinas fawr iawn yn daith trydu ar ei thraws. Yna dechreuodd Jona fynd trwy'r ddinas ac wedi mynd daith un diwrnod cyhoeddodd ymhen 20 diwrnod fydd ymchweli'r Nineve. Credodd pobl Nineve yn niw. A chyhoeddasant ympryd a gwisgo sachliain o'r mwyaf hyd y lleiaf ohonynt. A phan ddaeth y newydd at frenin Nineve, cododd yntau oddi ar ei orsedd a diosg ei fantell a gwisgo sachliain ac eistedd mewn lludw. Gwnaeth broclamasiwn a'i gyhoeddi yn Nineve trwy orchymyn y brenin a'i uchelwyr, na fydded i ddyn nac anifail, gwartheg na defaid brofi dim, na fydded iddynt fwyta nac yfed. Bydded iddynt wisgo sachliain a galw yn dair ar Dduw. Bydded i bob un droi oddi wrth ei ffordd rygionus, ac oddi wrth y trais sydd ar ei ddwylo, pwy a oer, na fydd Duw yn edifarhau eto ac yn troi oddi wrth ei ddig mawr fel na yn dyfethyr ni. Pan welodd Duw beth a wnaethant, a'i bod wedi troi o'i ffyrdd drygionus. Edifarhaodd am y drwg y bwriadodd ei wneud iddynt ac nes gwnaeth. Roedd Jona yn anfodlon iawn am hyn, a theimlai'n ddig. Yna gweddiodd ar yr arglwydd a dweud, nawr arglwydd, ond hyn a ddywedais pan oedd yn gartre. Dyna pam yr achubais y blaen trwy ffoi Tarsus. Gwyddwn, dy bod yn ddiw graslon a thrigarog. Ara fi ddigio. Mawr o dosturi ac yn edifer ganddo wneud niwed. Nawr arglwydd, cymer fy mywyd oddi arnaf. Gwell gen i farw na byw. Atebodd Duw, a yw'n iawn i ti deimlo'n ddig? Aeth Jona allan ac aros i'r dwyrain o'r ddinas. Gwnaeth gaban iddo hun yno ac eistedd yn ei gysgod i weld beth a ddigwyddau i'r ddinas. A threfnodd yr arglwydd Dduw i blanhigyn dyfu dros Jona, i fod yn gysgo dros ei ben ac i leddfu ei drallod. Ac roedd Jona'n falch iawn o'r planhigyn. Ond gyda'r wawr drannoedd trefnodd Duw i bryfyn, nychu'r planhigyn, nes iddo grino. A phan gododd yr haul, trefnodd Duw wynt poeth o'r dwyrain. Ac roedd yr haul yn taro ar ben Jona nes iddo lywygu, gofynodd am gael marw, a dweud gwell gen i farw na byw. A gofynodd Duw i Jona, a yw'n iawn i ti deimlo'n ddig o achos y planhigyn? Atebodd yntau, mae'n iawn i mi deimlo'n ddig hyd angau. Dyrodd Duw, rwy ti'n tostyrio. Wrth blanhigyn, na fiost yn llafurio gydag ef nac yn ei dyfu. Mewn noson y daeth ac mewn noson y darfu. Oni thostyria fennau wrth Nineve. Y ddinas fawr lle mae mwy na 120 o filoedd o bobl sydd heb wybod y gwahaniaeth rhwng y llaw chwith a'r llaw dde. Heb sôn am lu o anifeiliad. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ganwn ni emyn efo'n gilydd nesaf. Ni'n mynd i ganu rhif 571 yn y llyfr y mynau. Boed fy mywyd oll yn ddiolch,
dim ond diolch yw fy lle. Ni wna gwaredigaeth ragor I greadur is yn e. Gallu'r nefoedd oedd am daliodd i'r lan. Nawr ni sefyll I ganu, dyn gilydd. Ond ni geisio diw mewn gweddi dyn gilydd. Ni'n troi at y ti yn awr o ddiw. I y diw byw. Yr un sydd yn fywyd, a'r un sydd yn rhoi bywyd. Arglwydd rydyn ni yma am yr
greadigaeth yn dal I fodoli, am dy fod ti yn rhoi bywyd ac am dy fod ti yn ein cynnal ni. A Dad, ni'n diolch I ti am hyn. Arglwydd yn diolch am y bywyd naturiol hynny rwy ti yn ei roi trwy dy ras o foment I foment. Arglwydd, ni'n cyffesu mor aml ni ddim yn ystyried hynny o gwbl. Hyd yn oed fel Cristnogion ni'n anghofio hyn ac yn gyffredinol mae pobl y byd yma ddim yn dy gydnabod di o gwbl fel yr un sydd yn rhoi bywyd, yr un sydd yn rhoi curiad calon a anadl yn ein gennau a arglwydd yr un sydd yn rhoi yr haul a'r glaw a bwyd a diod a'r holl bethau eraill hynny ni angen o ddydd I ddydd. Dad, mae'r cwbl yn dod trwy dy law di. A Dad, ni'n diolch mae ti hefyd sydd yn rhoi bywyd ysbrydol. Arglwydd, rwy ti yn abl I gymryd pobl fel ni sydd, bod ni'n fyw arglwydd yn allanol, yn fewnol I ni yn farw yn ein camweddau, yn pechodau, ond I ti'n gallu dod ac yn gallu rhoi bywyd newydd I ni, yn ailen I ni. Dod â ni yn ôl at y ti dy hun trwy yr arglwydd Iesu Grist. A Dad, ni'n diolch I ti am hynny, a yn diolch mae dy waith di yw hyn, a dy bod ti yn habl I achub. Arglwydd mae hynny'n rhoi cymaint o obaith I ni. Wrth I ni feddwl am y bobl o'n cwmpas ni arglwydd, ni'n gwybod dy fod ti yn gallu ymyrryd a galw pobl at y ti dy hun. Dad, ni'n meddwl falle'n yn arbennig heddi am y bobl hynny oedd yn tafwyl. Ddoe a heddiw yr holl Gymru yna. Ac arglwydd, mae'n baich ni arbennig dros y Gymru Cymraeg. Ac arglwydd ni'n meddwl am yr holl bobl hynny sydd ddim yn dynabod di. Ac, arglwydd, ni'n gofyn yn dy ras, wneud I drwy garhau, wneud I weithio yn rymus iawn yn ein gwlad ni, os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n gwybod mae dy waith di yw hyn ac ni'n ymddiried yno ti, ni'n pwyso arna ti, ac arglwydd, gwna di fel rwy ti'n gweld yn dda. Dad, gweithio arno ni, arglwydd. Gweithio trwy ni, arglwydd. Os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n meddwl am bobl oedd ein byd ni, hefyd sydd ddim yn dynabod di, arglwydd. Ni'n gwybod fod yna gymaint o ardaloedd yn y byd, a gymaint o bobloedd, llwythau a ieithoedd sydd ar hyn o bryd heb dystiolaeth, heb gael clywed yr neges yna glywon ni y bore yma. Efengil teyrnas yr arglwydd Iesu Grist. A felly arglwydd, ni'n gofyn arna ti unwaith eto I weithio, I godi dy bobl di, I allu mynd, I gyhoeddi'r neges, coda Cristnogion sydd yn gallu dysgu ieithoedd a cyfieithu dy air di, mwyn i'r newyddion da yna I ledu, ac I enw mawr di I gael y gogoniant mae'n ei heiddi. Dad, ti'n abl I wneud pethau mawr I ni newydd ddarllen am hynny yn llyfr Jona. Dad, atgoffa ni unwaith eto, mae nid stori yw hon, nid
rhyw lyfr bach i'w ddarllen cyn gwely. Rhyw dylwyth teg na arglwydd. Cofnod sydd yn y llyfr yma ac yn dy air di o dy weithredoedd nerthol di a dwi ti heb newid arglwydd. Rwy ti dal i fod yn rymus ac yn abl i achub i'r eithaf. O arglwydd, gweithio felly, mwyn dy enw mawr dy hun. Os gweli ti fod yn dda. Dad, bydd gyda ni nawr. Siarad â ni trwy dair di unwaith eto. Amen bod ni'n dod yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganwn ni eto cyn troi at air Duw. Ni'n mynd i ganu rhif 21 yn yr atodiad. 21. Fy arglwydd Dduw, daw i'n barchedig ofn wrth feddwl am holl waith dy ddwylo di. Yng nghan y ser a rhi y daran ddofn drwy'r cread oll dy rym a wela fi. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
Wel, tybed, os o'ch chi gyda ni wythnos diwetha ac yr wythnos hon, tybed, nath na bethau newydd eich taro chi wrth i ni ddarllen Caerdydd gyda'n gilydd. Tybed oedd na rhyw gysylltiadau, rhyw eiriau o'ch chi ddim di sylwi arnyn nhw. Wythnos diwetha, ond wythnos mawr, ddarllen trwyddo fe eto, a mae'n eich taro chi, fi'n gweld rhyw gysylltiad rhwng beth sy'n digwydd fan hyn a beth sy'n digwydd fan hyn. Wel, yr thema i fi eisiau ni ganolbwyntio arno heno yw hyn. Mae'n Duw ni yn Dduw sydd yn trefnu. Mae'n Duw ni yn Dduw sydd yn trefnu. Ni'n sôn weithiau am geiriau gwag, yn di ni. Empty words, geiriau gwag. Chi'n siarad am bobl ag they're all talk, no action. Nid fel na yw ein Duw ni. Dechreuon ni wythnos diwetha yn do a tynnu allan y thema na bod gennym ni Dduw sydd yn siarad. Mae gennym ni Dduw sydd yn cyfathrebu. Duw sydd yn datguddio ei hun. Duw sydd yn cyflwyno ei neges. Ond dwi ddim yn Dduw sydd yn llawn geiriau gwag. Dwi ddim yn all talk, no action. Na, wrth gwrs, mae geiriau'r arglwydd yn nerthol. Trwy ei air, fe ddath yr arglwydd a phob dim i fodoledd. A felly, yr peth nesaf amlwg sydd yn codi o lyfr Jona yw hyn. Mae'r Duw i ni yn cwrdd â fe yn llyfr Jona. Y Duw yma sydd wedi siarad, sydd wedi datguddio ei hun i ni. Mae e'n Dduw sydd yn trefnu. Nawr, wrth gwrs, os ych chi'n darllen trwy'r Beibl, mae yna nifer o eiriau yn cael ei defnyddio mwyn disgrifio hyn. Weithiau ni'n sôn yn dyn ni am Duw yn gor-uwch lywodraethu. Hynny yw bod e'n llywodraethu gor-uwch pawb a phopeth arall. Ar adeg arall, falle ni'n sôn am Dduw yn cyd-drefnu. Bod e'n cymryd yr holl bethau sydd yn digwydd yn y byd, pob penderfyniad, pob gweithred, pob gair, mae'n cymryd y cwbl ac yn i cyd-drefnu nhw gyda'i gilydd. Ni'n sôn weithiau yn dyn ni am rhagluniaeth. Bod Duw wedi llunio y pethau yma, bod wedi cynllunio, bod wedi penderfynu, bod ganddo fe drefn a phwrpas a chynllun, a mae wedi trefnu'r cwbl i gyd o flaen llaw. Ni'n sôn weithiau am sofraniaeth Duw. Bod Duw yn sofran, bod e'n frenin, bod ganddo fe awdurdod dros y cwbl. Neu ni'n sôn amdano fe fel y pen llywydd. Yr un sydd yn lliwio, yn arwain, yn gosod cyfeiriad i bopeth. Wel, yr un syniad sy'n clymu'r geiriau yma i gyd at ei gilydd yn dyfer. Syniad yma sydd mor ganolog i lyfr Jona. Mae'r Duw yma yn Dduw sydd yn trefnu. Mae e'n rheoli. Mae'n dal popeth. Chi, fi, Caerdydd, Cymru, y byd, y bydysawd, pob peth. Mae'r cwbl yn ei law. A bydd elsa hynny'n cysuro ni heno. Ni sydd yn bobl yr arglwydd, ni sydd wedi gosod ein ffydd ni yn y Duw yma yn y gysur yn does. Ni'n canu yn dyn ni fy nhad sydd wrth y lliw. Ein tad ni sydd wrth y steering wheel. fe sydd yn rheoli. A fe ddylsa'r syniad yma hefyd, nid yn unig ein cysuro ni, ond fe ddylsa fe'n llenwi ni a rhyfeddod. Fe ddylsa ni fod yn dod ac yn ymostwng gerbron yr un yma sydd mor bwerus, mor ddoeth,
mor awdurdodol. Gadewch i ni edrych ar y llyfr yma nawr a gweld siwr mae'r athrawiaeth yma bod Duw yn trefnu popeth yn amlygu hun. Y pwynt cyntaf sydd 'da fi yn syml iawn yw hyn, mae'r arglwydd yn trefnu popeth. Okay? Yr arglwydd sydd yn trefnu popeth. A mae hynny'n dod drosodd yn dydi mewn sawl achos yn y llyfr yma. Ni'n gweld penod 1, adnod 4 yn gyntaf yn dini. Cododd yr arglwydd wynt nerthol ar y môr. Mae Jona di redeg i ffwrdd, mae Jona di mynd i ffordd ei hun, ac yna mae yna storm yn codi. A nid cyd-ddigwyddiad yw hon, nid mewn ffordd just grym natur ar waith sydd dyn ni fan hyn, ond i ni i fod i weld a sylweddoli na mae'r arglwydd yn rheoli. Mae'n rheoli dros fyd natur, a fan hyn, yn fwriadol, yn benodol, mae'n trefnu bod na wynt yn codi, bod na storm yn codi. Yna ni'n darllen ymlaen yn dini, a mae'r morwyr yn crafu pen. Be sydd wedi achosi hyn? Bai pwy fel petai yw hyn, ag adnod 7. Dywedodd y morwyr wrth ei gilydd, o achos pwy daeth y drwg hwn arnom, gadewch i ni fwrw coelbren i ni gael gwybod. Felly bwriasant goelbren, a syrthiodd y coelbren ar Jona. Nawr, dyw'r adnod yma ddim yn rhoi rhyw ganiatad i ni fynd a gamblo, a gan weid, wel, na fe, mae Duw yn trefnu, mae Duw yn reoli dros y cwbl. Nid yna pwynt yr adnod yna, ond ni hyd yn oed yn gweld fan hyn yn dini. Mae'r morwyr, maen nhw eisiau ffindo allan be sy'n mynd mlaen, a felly maen nhw'n penderfynu yn gan yn gymwys i fwrw coelbren, a mae Duw hyd yn oed yn trefnu hynny. Bod nhw yn darganfod bai pwy yw e, fel bod John yn gallu esbonio be sydd wedi bod yn mynd ymlaen. Ni'n darllen ymlaen yn dini, a maen nhw yn y pen draw, yn gwrando, a maen nhw'n taflu Jona i'r môr, ac penod 1, adnod 17, threfnodd yr arglwydd i bysgodyn mawr lyncu Jona. Dwi ddim jyst yn trefnu'r gwynt, dwi ddim jyst yn trefnu colben, mae'n trefnu byd natur, yr anifeiliaid, mae'r pysgodyn mawr yma yn dod mewn i fuddod i'r arglwydd ac yn llyncu Jona. Ac yna, fi'n siŵr bod chi wedi sylwi ar hyn wrth i ni gyrraedd tua diwedd y llyfr. A'r gair yma, trefnu. Mae trefnodd yn ymddangos dro ar ôl tro yn dydi. Penod 4 adnod 6, mae Jona bellach, mae Nineve wedi edfarhau, a mae John yn mynd allan o'r ddinas i weld be sy'n mynd i ddigwydd, be mae'r arglwydd yn mynd i wneud. Ac yn ni'n clywed yn penod 4, adnod 6, threfnodd yr arglwydd Dduw i blanhigyn dyfu dros Jona i fod yn gysgod dros ei ben ac i leddfu ei drallod. Hynny yw mewn rhyw ffordd goruwch naturiol, mewn ffordd anarferol a nisgwyl, mae Duw yn gallu codi planhigyn. Trefnu bod y blanhigyn yn tyfu dros Jona i fod yn gysgod iddo fe. Ond yna, adnod 7, gyda'r wawr drannoeth, trefnodd, yr un Duw sydd wrthi yn dyfa, trefnodd Duw i bryfyn nychu'r planhigyn. Nes i ddigrino. Felly, dydy Duw ddim jyst yn gallu trefnu yr pysgod mawr, yr anifeiliaid mawr, ond yr pryfyn bach, yr creepy crawlies, mae'r cwbl dan ei awdurdod Ac yna, adnod 8 o benod 4, pan gododd yr haul, trefnodd Duw wynt poeth o'r dwyrain. Dyw'r arglwydd ddim jyst yn gallu trefnu gwynt cryf ar y môr, mae'n gallu trefnu gwynt poeth o'r dwyrain, beth bynnag mae eisiau, beth bynnag mae angen, siwr bynnag mae yn gweld yn dda i weithredu. Nawr, wrth gwrs, esiample penodol sydd dyn ni fan hyn. Ac wrth gwrs, hanes penodol. Hanes ar bwynt unigryw yn hanes yr iachawdwriaeth sydd gyda ni fan hyn. Dyw'r arglwydd ddim yn gweithredu yn yr un ffordd o hyd. Ond yr hyn sydd
wedi cael ei blethu trwy stori Jona, a mae wedi cael ei blethu trwy stori'r Beibl, yw fod Duw yn trefnu. Mae'n Duw ni yn Dduw sydd ar waith yn y byd. Mae'n Dduw sydd a'i law ar bethau. Mae'n Dduw sydd yn rheoli dros y cwbl. Mae'n rheoli dros eich bywyd chi. A manylion mawr, siwrna'r tywydd, a manylion bach, a pethau yna chi ddim hyd yn oed yn gallu gweld sydd yn digwydd, a pethau hynny sydd ar waith. Yr arglwydd, mae e yn gor-uwch lywodraethu. A fi'n siŵr i'r mwyafrif helaeth ohoni yma heno, dyw be fi'n dweud fan hyn, dyw e ddim yn sioc. A chi'n gwybod rhywbeth o hyn, chi wedi clywed y syniad yma o'r blandroion siwr o fod. Ond ni angen cael ein atgoffa honno fe, ynddi ni? Ni angen cael ein atgoffa, o ddydd i ddydd, o wythnos i wythnos. Dydych chi ddim yn reol. Nid chi yw brenin eich bywyd chi, nid chi yw brenin y byd, dydych chi ddim in control. Ni eisiau reoli yn dyn. Ni eisiau bod a rheolaeth dros ein bywyd ni. Ni eisiau gosod trefn ar bethau fel i ni'n gweld yn dda. Ni eisiau bethau i weithio allan fel i ni wedi cynllunio. I ni eisiau pethau weithio yn ôl ein ewyllus ni. Ond mae'r arglwydd eisiau ni weld na fe sy'n reoli a mae eisiau ni ymostwng yw drefn e, yw gynllun e. Mae eisiau ni edrych ar rhai o'n balchder, glywon ni hynny bore yma'n do. Y balchder na sy'n gweud fi yw brenin y byd. Mae eisiau ni ddod a gweud, wel na, fi'n rhoi mywyd iddo fe, a fi'n barod i ymostwng iddo fe, a gwrando arno fe, a dilyn ni arweiniad. Mae eisiau ni ddechrau gweld y byd trwy'r lens yma, yr lens sydd yn gweld Duw ar waith. A felly pan dyw pethau ddim yn mynd fel ni'n gobeithio, pan ni yn cael ein siomi mewn rhyw ffordd, bod ni ddim yn gwylltio, ni ddim yn digaloni, a ni'n gofyn, wel arglwydd, beth yw ti'n gwneud fan hyn? Pam bod hyn yn digwydd? Pam wyt ti wedi trefnu hyn? Pam wyt ti wedi caniatáu hyn i ddigwydd i fi? Beth wyt ti'n trial i ddysgu i fi fan hyn? Beth wyt ti'n trial newid amdana fi fan hyn? Pa gamgymeriad o'n i'n mynd i'w wneud, ond i ti nawr trwy hyn yn ceisio dod â fi i'r man cywir. Mae'n Duw ni yn Dduw sydd yn rheoli, mae'n Dduw sydd yn trefnu, mae'n Dduw grymus. A wedyn mae'n rhyfeddol i feddwl yn dydi bod y Duw yma wedi dod i'n plith ni. A glywon ni bore yma'n do am rai o'r pethau rhyfeddol nath yr arglwydd Iesu Grist. Taweli storm, troi dŵr yn win, porthu'r 5,000, iachau, atgyfodi'r holl esiample gwahanol yna. Ac chi'n darllen yr hanesion a chi'n meddwl, waw, pwy yw hwn? Ond mae'n amlwg pwy yw hwn. Fe yw'r Duw sydd yn reoli wedi dod i ganol ei greadigaeth. Dyw e ddim yn sioc bod Iesu'n gallu gwneud y pethau yna, achos dyma sut yw'n Duw ni. Pob dim yn ei laws, dim byd yn gallu ei rhwystro fe. A mae ni'n dod yn ei at yr ail bwynt i fi eisiau ni nodi heno. Yr ail bwynt yw hyn stym oedd rwystro trefn yr arglwydd. Neu trefn yr arglwydd. Mae Jona yn clywed neges Duw. Daeth gair, penod 1 adnod 1, daeth gair yr arglwydd at Jona fab Amitai a dweud cod, dos i Nineve ddinas fawr, a llefaran ei herbyn oherwydd daeth ei drygioni i'm sylw. Mae ewyllus Duw yn cael ei ddatguddio fyna. Mae Duw yn dweud,
Jona, dyma fi eisiau i ti wneud. Ond, cododd Jona i ffoi oddi wrth yr arglwydd i Tarsus. Aeth i lawr i job bach ar llong yn mynd i Tarsus, ac wedi talu ei dreiliau, aeth arni i fynd gyda hwy i Tarsus oddi wrth yr arglwydd. Droiad o ddim yr enw'r lle yna, jyst yn cael ei bwysleisio, Tarsus, Tarsus, Tarsus. Nid Nineve, Tarsus, Tarsus, Tarsus. Nid ffordd yr arglwydd, ond ffordd Jona. Nid at ewyllus Duw, ond i ffwrdd oddi wrth yr arglwydd. Nawr, ni'n gwybod y stori, ni'n gwybod mor dop yw Jona. Mor ffôl i feddwl y gallu ddianc rhag Duw. Siwr fe ddim yn gwybod yn well. Pa fath o broffwyd sydd yn meddwl bod e'n gallu mynd ar long a dianc rhag Duw? Pa fath o broffwyd sy'n meddwl bod e'n gallu ffoi a cuddio a gosod ei hunan tu allan i gyrraedd Duw? Pa fath o broffwyd sy'n meddwl bod rhywsut yn gallu rwystro trefn yr arglwydd? Ond yn hynny o beth, dyw Jona ddim gwell ydy yna phobl Nineve. Dyw yn dweud am Nineve bod ei drygioni wedi dod i'w sylw. I gwrthryfel nhw, eu pechod nhw, y ffaith bod nhw fel pobl yn byw nid yn ôl trefn Duw, ond yn ôl eu cynlluniau nhw eu hunan. Fel o'n nhw'n gweld yn dda. A mae Jona jyst yn neud union yr un peth yn dod e. A mae e'n meddwl bod ddim yn gorfod gwrando. Nawr, ydy hynny'n rwystro'r arglwydd? Ddim o gwbl. Ddim o gwbl. Os allai ddefnyddio darlun gwael iawn, mae fe chydig bach fel fi yn chwarae gwyddbwyll. A bod fi rhywsut wedi llwyddo i cael gêm o wyddbwyll yn erbyn rhyw Grand Master o Rwsia, wedyn ni. Mae lot yn nhw yn Rwsia, fi'n credu. Bysa ni yn colli mewn gêm o gwyddbwyll yn erbyn, lot o... wedyn ni pawb yn y stafell yma. Ond sicr, fi'n gwybod, mae rai o'r plant a'r bobl ifanc yn y capel, byddwch chi'n gallu'n hiro yn rwydd. Nawr, mae'r syniad gallwn ni chwarae felly yn erbyn Grandmaster, un o'r goreion yn y byd, a meddwl bod fi unrhyw siawns o sefyll lan yn ei erbyn nhw. Heb sôn am ei curo nhw, mae'n ffôl, mae'n chwerthynllyd bydden nhw'n gallu redeg cylchoedd o'n gwmpas ei ar y bwrdd a wneud i fi chwarae mewn i'w dwylo nhw. Dyma mae'r arglwydd yn ei wneud fan hyn. Mae'n dangos i fawredd. Sdim os be mae Jona yn meddwl, sdim os be mae pobl Nineve yn meddwl gwneud, mae yn mynd i gyflawni ei fwriad. A felly beth sy'n dod drosodd yn y llyfr yma yw bod Duw, ysdim byd yn gallu rwystro fe, mae e'n gallu troi hyd yn oed y sefyllfaoedd anoddaf, hyd yn oed yn gallu troi penderfyniadau ffôl pobl mwyn cyflawni ei fwriad mwyn dangos mae fe sy'n reoli. Mwyn dangos ei fawredd a'i ogoniant A sy'n ni'n gweld hynny? Wel, ni'n gweld hynny gyntaf gyda bod morwyr yn dyn ni. Chi'n meddwl am y morwyr yna? Yn hapus i byd ar eu cwch nhw. Os oedd Jona heb redeg i ffwrdd, os oedd Jona heb penderfynu mynd ar y llong i Tarsus, yn hytrach na i Nineve, o byddai'r morwyr yna beth wedi gofod bwrw'r coelbren i ffindo allan bai pwy yw'r storm, bydden nhw byth di clywed Jona yn siarad am y Duw yma, Duw y nefoedd a'r wnaeth y môr a'r sychtir, bydden nhw ddim di cael eu perswadio, mae fe yw y gwir Dduw, fel bod nhw yn dweud ym mhenod 1 adnod 14, ti yw'r arglwydd, roedd yn gwneud fel y gwely'n dda yn y cymarasant Jona i daflu'r môr, llonyddodd y môr o'i gynnwrf, ac ofnodd y gwir yr arglwydd yn fawr iawn gan offrymu aberth
i'r arglwydd a gwneud addunedau. Oedd Jona meddwl bod yn gwneud beth oedd e'n gweld yn dda. Mae'r arglwydd yn troi hynny fel ffordd i achub y morwyr yma. A mae hynny'n rhan ganolog o'r stori, yn dydy? Gweithaf anffyddlondeb Jona, mae Duw yn dangos ei fawredd. Mae Jona, yr proffwyd ffôl yma, yr proffwyd styfnig yma, wrth iddo fe redeg oddi wrth yr arglwydd, mae'r arglwydd yn troi hynny mewn i gyfle i ddatguddio mwy a mwy o'i hunan. Ac yna dod â Jona un yn fe, fel bod nhw nawr yn cael clywed neges y proffwyd, yn cael clywed y rybydd yma o beth fydd canlyniad ei drygioni nhw. Wrth gwrs, mae'r llinyn yna, bod Duw yn gallu troi drygioni dyn at ei fwriadau fe. Mae hynny'n rhedeg trwy'r Beibl, a mae'n glir i'w weld yn y Testament Newydd, yn dydy. Yr enghraifft orau sy'n dynnu yn y Beibl o hyn yw yr arglwydd Iesu a'i farwolaeth ar y groes. Mae Duw ei hun yn dod. Y creawdwr yn dod i'w greadigaeth ac yn dod i achub. A mae'r diafol, y pwerau drygionus, y byd hwn yn trial i rwystro fe. Maen nhw'n ei wrthwynebu e. Maen nhw'n gwneud be maen nhw yn gweld yn dda. Maen nhw'n cynllunio ni erbyn e. Maen nhw'n chwilio am ffyrdd i'w dwyllo fe a'i ddal e. Ac yn y diwedd maen nhw yn ffeindio un sy'n barod i'w fradychu e. A maen nhw'n ei arestio fe. A maen nhw'n ei gymryd e ac yn ei gamdrin e. Ac yn ei drin yn erchyll ac yn ei ladd e ar groes. A maen nhw'n meddwl ni yn cyflawni'n bwriad ni. A mae'r arglwydd yn dweud na chi'n cyflawni fy nghyllyn i. Chi ddim yn rwystro fi. Chi methu'n rwystro i. Mi'n gallu troi'ch drygioni chi yn fodd i achub llawer. Sdim modd rwystro cynllun a threfn yr arglwydd. Peidiwch heno a thwyllo'ch hunan. Bo chi yn gallu ymladd yn erbyn Duw ac ennill y frwydr. Chi ddim. Peidiwch chwaith a digaloni. Mae'r arglwydd yn cydrefnu pob peth ar daioni. Ni ddim yn deall hyn. Mae tu hwnt i ni. Ond hyd yn oed yn y sefyllfaoedd gweitha, pan mae pobl yn gwrthryfela yn chwyrn yn erbyn yr arglwydd, dyw hynny ddim yn mynd i rwystro fe. Dyw ddim yn ei sbwylio i fwriadau a'i gynllunau ar gyfer ei bobl. Dim byd yn gallu rwystro trefn yr arglwydd. Nawr y perygl gyda be ni wedi gweld mor belled yw bod ni'n meddwl am Dduw a'r ffordd mae'n ymwneud yn y byd a gyda ni mewn ffordd eitha oeraidd, mewn ffordd mecanyddol. A felly mae'n un pwynt olaf eisiau ni nodi yn fyr, sef hyn. Mae trefn yr arglwydd yn ein cynnwys ni. Mae trefn yr arglwydd yn ein cynnwys ni. Mae'n cynnwys ni am penderfyniadau ni yr hyn i ni yn ei gynllunio a'n gweddiau ni. Mae'r cwbl yn rhan o'i drefn ni. Mae Duw yn trefnu. Mae ganddo fe gynllun, mae wedi raglunio y cwbl. A mae'n mynd i weithredu ei fwriad gweitha pawb a phopeth. Ond dyw hynny ddim yn gwneud chi a fi yn robot. Dyw'r Beibl beth yn caniatáu ni ddadlau wel na fe. Mae Duw yn reoli, mae e'n teyrnasu, mae e'n frenin dros y cwbl, a felly sdim ots be fi'n gwneud, sdim ots siwr i fi'n ymddwyn, achos bydd e jyst yn gweithio pethau allan fel mae e'n gweld yn dda. Na. Unwaith eto, ni ddim yn gallu deall yn llawn sut mae hwn yn gweithio fel petai, ond mae gennym ni ewyllus. Mae Duw wedi rhoi ewyllus i ni, ewyllus sydd yn rhydd, ewyllus
cyn dod yn Gristion sydd yn gaeth i bechod ac ewyllus ar ôl cael ein achub sydd yn cael ei arwain gan ysbryd Duw. A felly mae Duw wedi trefnu fel rhan o'i gynllun i ddefnyddio ni. Mae'r arglwydd fel petai yn ymateb i ni. Ni'n gyfrifol am ein gweithredoedd, ac eto mae'r cwbl yn rhan o gynllun Duw. A ni'n gweld hynny'n dyn ni. Chi'n meddwl eto am y morwyr. Y morwyr fan hyn, mae'r storm di dod a maen nhw yn ofni ac maen nhw'n meddwl bod nhw ar fin marw achos bod Jona yn y cwch gyda nhw, ond maen nhw'n gweiddi ar yr arglwydd yn adnod 14 o benod 1. Gweidasant ar yr arglwydd a dweud, o arglwydd, paid gadael i ni gael ein difetha am fywyd y dyn hwn, na roi gwaed i eog yn ein herbyn, ti yw'r arglwydd oes yn gwneud fel y gwely'n dda. Maen nhw'n taflu Jona i'r môr a mae'r môr yn tawelu. Hynny yw, nhw sydd yn gweddio'r pethau hynny, nhw sydd yn gweithredu ar y pethau hynny, ond mae'r arglwydd yn ateb. Yna mae ydych chi Jona. Jona am ôl y pysgodyn am drydiau. Ac ar ryw bwynt yn ystod yr amser yna mae'n gweddio. Mae'n galw allan. Mae ddim darllen y weddi ar ei hyd, ond penod 2, adnod 2, gelwais ar yr arglwydd yn fy nghyfyngder ac atebodd fi. O ddymder lleol y gweithais a chlywais fy llais. Ac yna, adnod 9, a berthaf i ti a chan o ddiolch, talaf yr hyn a addunedais i'r arglwydd y perthyn gwaredu, a llefarodd yr arglwydd wrth y pysgodyn, a chwydodd yntau Jona ar y lan. Nawr, oedd Duw yn gwybod beth oedd mynd i ddigwydd? Oedd Duw wedi cynllunio bod Jona mynd i gael ei chwydu ar y lan ymhen y trydiau? Wel, oedd, ond Jona oedd yn gorfod ceisio'r arglwydd. Jona oedd yn gorfod galw allan ar yr arglwydd a gweddio ar yr arglwydd, a'r arglwydd wedyn yn ateb i weddi. Ac yna wrth gwrs ni'n gweld hynny yn achos pobl Nineve. Drychwch ar penod 3 ac adnodau 4 i 10. Dechreuodd Jona fynd trwy'r ddinas, ac wedi mynd daeth un diwrnod, cyhoeddodd ymhen 20 diwrnod fydd ymchweli'r Nineve. Credodd pobl Nineve yn yw a chyhoeddasant ympryd a gwisgo sachliain o'r mwyaf hyd y lleiaf ohonynt. Phan ddaeth y newydd at frenin Nineve, cododd yntau oddi ar ei orsedd, a diosg ei fantell, a gwisgo sachliain ac eistedd mewn lludw. Gwnaeth broclamasiwn o'i gyhoeddi yn Nineve, trwy orchymyn y brenin a'i uchelwyr, na fydded i ddyn nac anifail gwartheg na defaid brofi dim, na fydded iddynt fwyta nac yfed. Bydded iddynt wisgo sachliain a galw'n dair ar ddiw, bydded i bob un droi oddi wrth ei ffordd rygionus ac oddi wrth y trais sydd ar ei ddwylo. Pwy a oer, na bydd Duw yn edifarhau eto, ac yn troi oddi wrth ei ddig mawr fel na yn dyfethu'r ni. Pan welodd Duw beth a wnaethant, ai bod wedi troi o'i ffyrdd drygionus, edifarhaodd am y drwg bwriadodd ei wneud iddynt, ac nes gwnaeth. Beth sy'n digwydd yn y ran yna o'r hanes? Mae rai pobl yn cael problem mawr fan hyn efo'r gair edifarhau. Y gair o'n i'n meddwl amdano fe tipyn bore yma, bod Duw yn edifarhau, beth? Ond mi eisiau ni beidio darllen y ran yma o'r hanes a meddwl am Dduw fel petai yn berson. Dynol. Drygionus. Sydd yn gwneud drygioni ac yna angen edifarhau, angen newid ei feddwl na. Pan i ni'n edifarhau, i ni yn gorfod troi o'n drygioni at ddaioni. Ni'n gorfod edifarhau achos bod ni wedi gwneud rhywbeth sydd yn anghywir.
ond mae'r arglwydd wastad yn ymddwyn yn gyfiawn. Felly, pan mae'n sôn fan hyn am yr arglwydd yn edifarhau, be mae hynny'n golygu? Be mae'n golygu i ddweud bod Duw yn newid cyfeiriad? Wel, mae'n golygu yn syml iawn fod e yn ymateb yn wahanol i bobl ar sail y ffordd maen nhw yn ymddwyn. Mae Jona'n deall yn dydi beth sy'n digwydd. Drychwch ar Penwr 4 adnod 2. Gweddiodd ar yr arglwydd a dweud, nawr arglwydd, onid hyn ddywedais pan oedd yn gytre? Dyna pam achubais y blaen trwy ffoi Tarsus. Gwyddwn dy fod yn ddiw graslon a thrigarog, araf i ddigio, mawr o dysturi ac yn edifar ganddo wneud newid. Mae John yn gweud, o'n i'n gwybod bod hyn yn digwydd. Oedd pobl Nineve yn ddrygionus, o'n nhw'n ddrwg, o'n nhw'n bechaduried, ac o'n i'n gwybod os o'n nhw'n cael ei rybuddio a clywed am dy farn di ac yna yn edifarhau, a bydde ti yn newid y feddwl, a bydde ti yn tosturio, a bydde ti wedyn yn ei trin nhw nid ar sail ei drygioni, ond ar sail ei ffydd nhw. Be sydd wedi digwydd fan hyn? Oedd yr arglwydd yn gwybod hyn? Os oedd e'n gwybod be bydd yn digwydd yn y pen draw, pam ddim jyst maddau i Nineve ta beth? Wel, achos mae'n defnyddio ni fel rhan o'i gynllun. Oedd rhaid i Jona mynd i bol y pysgodyn ac edifarhau yno. Oedd rhaid iddo fe gael ei anfon yr eilwaith i Nineve. Oedd rhaid iddo fe fynd fel bod nhw'n cael clywed. Sut o'n nhw'n mynd i gredu os nag o'n nhw'n clywed? Ac yna oedd rhaid iddyn nhw i edifarhau mewn sachliain a lludw mwyn i Dduw trin nhw yn wahanol i beth o'n nhw yn ei heiddi. Mwyn i Dduw dangos ei ras a'i drigaredd. Pan mae Duw yn edifarhau fan hyn, nid fe sydd wedi newid. Nid fe sydd wedi newid, ond pobl Nineve. Y ffordd maen nhw yn byw. Y ffordd maen nhw yn ymwneud â fe. Maen nhw wedi troi, fel glywon ni bore yma, maen nhw wedi edifarhau, wedi dechrau ei ddilyn a maen nhw nawr wedi derbyn bywyd. Mae Duw eisiau'n defnyddio ni. Peidiwch meddwl, mae Duw yn rheoli am sdim byd yn gallu rwystro fe, felly sdim ots beth i fi'n gwneud. Mae Duw efo cynllun, sneb gallu sbwylio'r cynllun yna, felly pam gweddio. Mae Duw yn teyrnasu, sneb yn gallu tynnu oddi ar ei orsedd, felly sdim angen i fi ddweud unrhyw beth wrth neb am Iesu. Na. Yn ei fawref a'i ddoethineb a'i ostyngeidrwydd, mae'r arglwydd eisiau'n defnyddio ni. Mae eisiau'n cynnwys ni yn ei gynlluniau fe. Gogoniant yw enw e. Amen. Amen. Ganwn ni emyn arall i orffen ydyn gilydd. Rhif 59 yn y llyfr y mynau. Emyn amlwg i'w chanu. Ragluniaeth fawr yn ef. Mor rhyfedd yw esboniad helaeth hon o arfaith Duw. Mae'n gwylio llwch y llawr. Mae'n trefnu lluoedd nef. Cyflawn ar cwbl oll o'i gyngor ef. Ac ymlaen. Na ni sefyll i ganu.
Arglwydd, ni'n diolch bod ni yn troi at y ti yn awr fel y Duw sydd yn trefnu, ac yn cyd-drefnu, ac yn goruwch lywodraethu. A diolch Arglwydd bod ni'n gallu ymddiried yn hunan i ti, ac ymddiried yno ti. Diolch bod dim byd yn gallu dy rwystro di. A dy fod ti hyd yn oed yn troi bwriadau drwg daioni ac dogoniant ti. Arglwydd ni'n diolch hefyd o fod ti yn ein cynnwys ni yn dy gynllun. Ni'n gofyn felly arna ti'n ein harwain ni a'n helpu ni fel dy bobl. Helpu ni i fyw dy fwyn di, helpu ni dy geisio di yn ddyfel mewn gweddi. Arglwydd, defnyddia ni. Sgweli di fod yn dda, dangos dy fawredd di i'r byd yma trwy dy bobl. Da'r byd gyda ni'r wythnos hon. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr Arglwydd Iesu Grist. Amen.